Something dey happen. Something very strange. E dey happen. Sometimes in somebody's life, you will sit down and think. And you go ask yourself some question. Wetin e dey happen? Wetin e dey sup? My people, I greet and I salute all of una according to your time and your location. Please share this video. Like it if you never like am. Something dey happen. This one now is second time now. Are they targeting me? They don tire to do juju. Wetin be this style wey they carry come? I don dey suspect these people. I no trust them. This is new style. They no dey do this before. They just start to dey do this particular one wey they do so. My people, me driver supposed to go pick me. After wey she finish for occasion wey she go. But before e reach there, me don take another car comot. So when he come go, according to the man talk small small, he notice say car dey follow am. Later, the car come pass am. He come continue go the hotel. But when he reach there, unfortunately, me is left. When he enter inside the hotel, reception come and they say he don comot. The program don finish. Na because madam supposed to dey for a room, dey wait for am. He say yes, say people insisted. They go somewhere else. And he said if you come, say make you go house. Na somebody else na go bring am come. The man come said, okay. My people, they say when the man dey go, that car when he pass am, the man come see am say the car dey follow am again. Before he notice say they follow am, they don stop am. As they stop am, they never even look inside the car. They just drag him come out, hit him something for head. He collapse. He black out. After wey they hit am the thing for his head. So now, he no come know where he dey. So they come rush go car. They come go dey open the door of the car. If they pin am inside, you can't open it from outside. So that's why they attack the driver first. Unfortunately for them, nobody dey for the car. They come run away. People wey dey pass, wey see wetin happen, they come rush the man. They come even think say the man don kpai. They carry the man, they rush am go hospital. From hospital, they come use the man phone to call me, say, ah, madam, your driver was attacked, oh. He collapsed. And they carry am come hospital. So he was wondering, how come I manage? Wetin happen? They say they don't know, but the guy is still unconscious. He's not talking. If he wake up, na he go fit tell us. Me rush, kpa, kpa, kpa. He reach there. They say the guy is still unconscious. He never wake up. But people wey see am, Now dem come dey describe wetin happen. The good Samaritan wey bring am. Dem come call the man wife. Ah. He say, tell the man, oh, make he no walk follow me every day. Oh, say people dey after me. He say he don train see am, oh. Say the man dey use him life to protect me, oh. Oh. Dem say just dey cry. He just dey cry. The man wife just dey cry. Dem wan turn am to widow. The man don kpai o. Now make us say, keep quiet, let's think. We no know who dem dey find. We no know why they are here. Your cry cry now sef dey make me feel somehow. So stop. Now, my people, wahala dey ground. There is problem. He come go report for police station. When he come back, the man come wake up, go take police report for insurance and other things. You have to go report wetin happen. Now, when he go report finish, dem come dey answer the question. Say no, no. Police come follow am come hospital. Before dem reach, the man wake up. Dem come answer say, wetin happen? Describe the car wey he see wey dey follow am. He describe the car wey follow am go. The same car na come dey follow am dey come. Now he come say, okay, it's not an accident. That means the person has been following you. He said yes. Then dem said, no, something is wrong somewhere. Something is definitely wrong somewhere. My people, wahala dey. So me come dey think say, me come dey think say, what about na me these people dey find, and na me dem dey follow? She don't know. So right now, she's worried and scared. Because she don't know wetin go happen next. I'm telling you. She's afraid of her life. As I'm talking to you right now, the children no dey sleep for that house anymore. Na the new house dem dey. Dem just dey come. Maybe dem wan help am do some work for warehouse wey dey for the back of the house. Dem no dey stay there anymore. Dem don live there again. My people, wahala dey. There is a big problem. Where we dey go, we never know. Make una follow me share this video. And keep me in your prayer. And let's put the driver in our prayer as well. Innocent man. Who knows wetin dem dey find? Anyways, police dey investigate the matter. The matter is under investigation. So we are here. We still dey wait. We never know how e go go. But we know say problem dey. There is trouble. There is trouble. I can guarantee you that. Something is definitely wrong somewhere. We don't know who dey behind this. Police still investigate the matter. So we leave everything for police hand. Make we never say or do anything yet. Make we leave the matter for police. Thank you. And share this video, guys.